Unnugiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Haluukkut isiginnaartut, qangumita Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Una aallakaatitassiaq aliikkutassiaavoq. Unnuk manna aliikkusersoqatigiikkumaarpugut, pulaartoqarumaarpugut maani, kiisilu aamma nipilersortugut pulaartoqarumaarput. Kingullermilli una aaqqilaanngualaassavara uunga. Yes. Kingullermik karsi bingoratta aningaasat 3500 kronit eqqorneqanngitsoorput. Taakkualu makitsissutigilaassavagut. Tassa Peter Zachariasen, Tasiusaminngaanneersoq, 3500-innarpoq, pilluarit. Yes, taava tassa kingullermik Sisimiuniikkatta, Sisimiuneeqqissinnaanngikkallarpugut aammalu Narsami. Tassa aallakaatitat marluk qaangiukkaangata aatsaat makitsiffitsinniittussagatta. Unnuk mannamita karsi bingortussat suminngaanniissappat. Sisimiuni Kujammut, Maniitsumut, Maniitsullu nunaqarfiineersut, asseq karsi bingo assitaa Facebookimi ilissaarput, normusi allassinnaavasi. Kisianni eqqaamallugu, Maniitsormiuuguit imaluunniit nunaqarfiininngaanneeruit allanillu najugaqarlutit peqataasinnaanngilatit. Massakkut Maniitsumiittariaqarputit, nunaqarfinnilu Napasoq, Atammik, ilaa puigortuulaarpakka. Tassaniissaatit, najugaqassaatit. Taava karsi bingomi makitaasoq unnummut karsi bingoqatigiumaarparput. Unnuup ingerlanerani mobiilissi tigoriarlugit 1717-imut SMS-eqattaarsinnaavusi, tassa aamma taakkua aningaasanik eqqugassartaqarput. Unnuup 1 ingerlanneqassaaq, kikkulluunniit tassunga SMS-ersinnaapput, unnuup 2, unnuup 3-lu. Aningaasat 4000, 6000, 10.000 koruunilluunniit unnuup ingerlanerani makitsissutigiumaarpagut eqquisut arlaat. SMS-innattarsinnaavusi, kisianni maanngilaq peqataassasut, kisianni sianerfigineqarumaarpusi maanngaanniit. Kalaallit Nunaata Radioaninngaanniit sianerfigineqarusi tassa eqquisimassaasi. Taamaammat mobiilissinni piareersimalluarumaarpusi. Nalorniguillu aajuna ilitsersuut. Haluu isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Yes, Hansi uku. Filmini pilersuutaa ilinnut qanoq pingaaruteqartigipput? Tassa pingaaruteqartorujussuupput filmernermi misigissutsit affai filmini paaninngaanneerput aammalu nipilersuutaaninngaanneertarlutik. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilakka. Immikkut taasaqarsinnaavit soorlu nuannarisannik imaluunniit immikkuullarissumik aamma arlaatigut suleqataanikuuvutit taamatut filmip nipitaanut? Ila, ila. Soorlu nuannaartorisavissuarmi ilagivaat Hans Zimmer, taanna nipilersuusiortartoq. pissanganartunik nipinik taavalu filmit erinartaannik suliaqartartoq. Taanna imaannaanngitsoq angut nuannaartorisaraara. Oscarinnaqqammerpoq qanittumi, ilaa. Tamakkunnattuaannaajuk. Ja. Tassa tyskiu Hans Zimmer. Tassa nuannaartorivat. Arlaatigummi atuarallarama Eqqaa Atuarfianni ilinniartitsivimmi immikkut nuannarisannik eqqaamasaqarpit? Ja, meeraallarama ilinniartitsisorput palasi Jørgen Petersen. Tassa puiukkiussama ilaat. Sooruna? Tassa tiguaasinnaasoq angut, tamatta tiguartarpaatigut eqqissiivilluni atuartitsittarluta. Uanga aamma meeqqat atuarfinni atuarallarama ilinniartitsisut nuannersorpassuupput, kisianni immikkuullarissumik Hans Møller maani qallunaat nunaanni najugalik soraarninngorami taanna taasinnaavara. Tassa kalaallisut atuffarissartittaramitsigut aammalu oqallorissartilluta kisitsisitsillutalu immaqa taakkuunerupput soqutigisanni. Atu taamaammat pulaartussagut tikilluaqquariartigit. Pulaartussaq siulleq arnaavoq tamatigoortoq. Taamaakkaluarluni ersitupilussuaq. Isiginnaartitsisartup Anne Maria Ottosenip kiffaanngissuseqarluni inuunissaq pingaartippaa. Dronning Margrethe-lu nuannaartorisavissuaralugu. Pulaartussat aappaata ilinniakkani 64-inik ukioqarluni naammassivaa. Erinniaalu ataaseq filmimi atorneqarsimavoq. Juaaka Lyberthip sulinermini inoqatit ilaatinnissaat pingaartitaraa. Nunatsinnilu kulturikkut ineriartorneq qanimut malinnaaffigalugu. Maani pulaartussagut Kalaallit Nunaata Radionut TV-anut tigulluunniit tusallattaartarsimasagut. Aammalu suli tusallattaartakkagut tikilluaqqutigit Juaaka Lyberth aamma Anne Maria Ottosen. Tikilluaritsi. Siullermik arnat siulliuneqartarmata Anne Maria. Isiginnaartitsisartuuvutit, ilinniartitsisutut aamma ilinniagaliuvutit. Radiokkut aallakaatitassiortartuuvutit aamma kulturikkullu saqqumilaartuullutit. Taakkua saniatigut imminut ilisaritissaguit, qanoq ilisaritissavit? Aatsaat taanna oqaatigisaa freelancertarpunga. Nallikuttarnerusarpunga. Anniarama, qarpunga. Anniarama. Taanna tulluusimaarutigaara. Taanna. Fuligooqqilasoq. Ja. So. Taavalu. Uunga iperaannissu. So. Illarnut nuannarisullu. Ja. Taava Juaaka. Nipilersortartuuvutit, taalliortoq, erinniortoq, atuakkiortoq. Kulturimut tunngasuni sulialik, isummersuutinillu saqqummiussisartoq. Taakkua saniatigut imminut ilisaritissaguit. Qanoq ilisaritissavit? Dronning uerigalugu prinsinnerit kammagaara. Arlaatigut qanoq oqaluttuassartaarpa? Ammassaliummatigut igaavi nerinikuuakka. Joo. Taava aamma. Saarullinnik aalisallaqqissorujussuuvunga. Pisariuminartuatsiaammata. Aap. Taava iggarilaarnguatsiarpunga uagutsinnut ingasuuvunga. Imaluunniit ingasuuneruvoq. Aap. Aallartinnitsinni una immaqa atit Juaaka. Kuissutaava imaluunniit qanoq oqaluttuassartaarpa Juaaka? Karl Johanimik ateqarpunga, tassami kuisikkama Karl Johanimik atserpaanga pissutigalugu ataatannik, ataataga Maniitsormiuvoq. Ataatanni siulima ilaa Kaalimik atilik Kaaligaasaq. Tassa atsiunneqarmat uannut. Taavalu Juaat atsiunneqarluni Uummannami anaanama akkaannginnguatsiarpaa imaluunniit ilaqutaa. Taava qatanngutima angajoqqaamalu meeraasunga Kaaleertorpaanga ataatama aatagigalugu aterigakku. Kisianni Uummannarmiu taanna Kaali Maniitsormiumik nalugamikku. Juaalli Uummannarmiusoq nalunagu. Taamaattumik Juaakaaleertuleraminnga, Juaakaali. Paarlaatsillugu Karl Johan. Taava kingornatigut tassa taakkua marluk atereerakka Juaakaali taava Kaali. Taava kingornatigut 1972, 73-imiunnguatsiarpoq meeqqanut erinarsuusiara siullerpaarpoq raatiukkut immiukkatsigu taamani Helena Risagerip producerersoq meerartatsinnuuliortartuusoq. Peruaanga Karl Johanimik saqqummernissat tulluanngilaq arlaannik eqqumiitsuliortorpalaartumik ateqanngilatit. Uanga kammalaatima Juakamik taasarpaannga. Taava tassa Juakanngorpunga taamani. Taava kingornatigut ilisarisimaneqarlualeriarama Juakaannanngorama. Taavalu soorlu angalaassagaangama bilitsisiguma Juakamik allassimasoq, uffa massa passinnik Karl Johanimik allassimasoq. Taamaalilluta Portugaliliarpugut, Portugalimi aallarnialeratta unitsippaanga bilitsinnik atera, passimilu atera assigiinngimmata, parnaarutingajallungalu. Kisianni anivunga angerlarpunga, angerlaramalu tuaviornerpaamik qinnutigaara Juaka aterilissallugu. Taamaattumik Juaka Karl Johaniuvunga. Anni Maria tassa eqqumiilaarpoq taamatut taassi. Aamu. Anni Maria. Ilisarititsigatta ersitunerit eqqaavarput. Ja. Kisianni nuannarivat oqaluttuaqattaarnerit ersinartullu. Kisianni ersitunerit. Meeraallunga nuannarisorujussuusarakkit filmit ersinartut. Taamanikkut immaqa kisitsisilersorujussuanngikkallarmata 18-ileeqqaarluta una ersinartoq takussavat, 16-ileeqqaarluta una takussavat. Taava meeraalluta aamma isertorluta naalanngikkujulluta soorlu Ondskabens Hotel isiginnaartarnikuugatsigit. Taava uanga nammineerlunga takorlugu inikkaarujorujussuugama. Taamaammat soorlu eqqarsaatigaanni soorlu innaruma skaavi ammalaarpat taava sinissinnaanngilanga, tassa takorluuisarpunga arlaannik anillalluni tiguneqassasunga imaluunniit. Taamaammat matujuaannarpakka. Ersitoorujussuuvunga, oqaluttuaqattaartunik nuannarisaqartartorujussuuvunga, tusarnaariartuaannarpunga aamma. Kisianni innaraangama puigorniarsarisarpakka takorloortakkakka sakkortulaartarami. Juaaka, illit tassa aamma ilisaritsissutitsinni 64-inik ukioqarlutit ilinniakkami naammassinnittutut taavarput. Soormita atassami, ila immaqa inuit ilaat taamatut ukioqartut qasuersaarnerujartulertarput immaqalu aallaamavallaarunnaarlutik taamatut immaqa oqartoqarsinnaavoq. Taava 64-inik ukioqarlutit ilinniakkit kandidatit naammassivat. Eqqarsaarama una soraarninngornanga, ila. Namminersorlunga inuussutissarsiortuugama, nngorama 2 tiimi, kisianni allanik suliaqallattaarlunga akornatigut. Taava eqqarsaarama pappiaqqatigut uppernarsaateqartariaqarpunga ilinniagaqarsimallunga. Ilinniagaqarsimaninnut. Inuusuttut suliffissaqarniarfiup iluani, suliffeqarfiit assigiinngitsut iluani unammillissagukkit takutitassaqarniassagama takkua aajukua ilinniakkakka uppernarsaateqartillunga takutissinnaallunga. Aammalu eqqarsarlunga 70 tungaanut ukioqalernissara angullugu sulerusuppunga. 70-illuunniit qaangeraluarukku sulequsuppunga. Taamaattumik immaqa 60 missaani ukioqarlunga ilinniarnera aallarteqqinnialerakku imminut utoqqartut naatsorsuutiginnginnama. Aamma taamani nipilersortaqqinneq aallartinnikuugakku sinerissami angalaqatigiarlugit nipilersortartut pikkorissorpassuit peqatigalugit. Taavalu imatut utoqqartut imminut isiginnginnama. Taamaattumik nuannerpoq aamma tulluusimaarutigaara 64-inik ukioqaraluarlunga naammassinnaagakku inuusuttuugallarama naammassinngitsuugama. Taanna ilinniagasuua? Tassa ilinniagaq taaneqartarpoq eskimologi, tassa imaappoq inuiaqatigiit inuit kulturikkut ileqqutoqaat itsarnganiilli. Taavalu inuiaqatigiilernermut tunngasuuvoq, ukua inuit kulturiat tassa taaneqartarpoq Sibiriamiut, Alaskamiut, Canadamiut, taavalu Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit oqaluttuassartaanni immikkut ilisimatusarneq. Taama taaneqarsinnaavoq. Ingerlaqqinngitsinni tassa assileqatiginikuuakka Ane Maria Juaakalu. Ilissi isiginnaartut Juaakamut Ane Mariamulluunniit apeqqutissaqarussi taanna asseq Facebookitsinni unnuiami oqaasertalerlugu aperisinnaavasi unnuup ingerlanerani, imaassinnaavoq illit apeqqutitit ukuninnga akineqartut. Inuit ileqqup sammineranni, Ane Maria, aamma illit, aamu. Aamu. Aamma illit imaat, qanormaanna. Ileqqoqarputit tassa, qanormaa taasarpaat. Qutsasertarlutit ileqqorivat. Ja. Kisianni qanoq aallartippa suminngaanniit? Ananninngaanniit aallaaveqarpoq. Anagigaluara qutsasertartuugami. Paggatsitsisartuulluni taavalu ileqqulersuutit ukua qutsasernermi perusinerit aamma atortorujussuusarlugit aanama. Taamaalilluni meeraallungali isiginnaarnikuugakku taavalu takusinnaallugu qanoq ilaqutariinnut nuannertiginersoq, nuannaartitsitiginersoq. Taamaallunga immaqa taava isiginerani uanga aamma nuannaartitsineq nuannarisuugakku taamaalillunga taanna ileqqulersuut ingerlappara. Aamma maluginiarnikuuara ukiuni kingullerni immaqa ukua inuusunnerusut taamatut atugaarujussuanngilaq uattut ukiulinni. Kisianni uanga pingaaruteqartikkakku ingerlatiinnarnissaa ilaa soorunami suli paggatsitsisoqartarpoq kisianni soorlu quttaserneq taanna tammannginnissaa uanga takorluugarigakku iliuuseqarfigerusullugu taamaammat aamma quttasertarpoq. Taamaalillutit ernerit taqqik tunisiartoqataaqqaarmat. Suu. Qanoq quttaserpit? Qaleralinniartuugama ataataa taamanikkut taavalu onkelia Akkaava. Taava ernera tunisiartoqataanikuugama umiatsiamik aqqusaarteriarluni tunisiartoqataangaarmat marlunniunngikkunik pingasunut ukioqarluni. Taava assalersoriarlunga qerititsivitsinniittoq qaleralitsigoriarlugu tassa assiliseriarlunga piniartorpalaarlunga sanilitsinnut pajugutiginikuuara. Aa. Quttasertarnermi tilluta Juaaka immaqa saqqummersitappit ilaanni atualerneq aammalu aamma illit taanna nalunngilluarpasippat quttaserneq? Quttaserneq aamma perusineq. Aa. Tassa qanoq iliuuseqartut meeqqat arlaannik iliuuseqarpat taava aanaakkut imaluunniit allaat qujaginnittui perusisarput. Issuarlugu ileqqut. Aammalu taanna quttaserneq atorneqartorujussuuvoq. Uani atualernermi oqaluttuartaa unaagami oqaatsit marluk atorlugu uagut ilinniartinneqaratta meeraanitsinni angerlarsimaffitsinni kalaallisut oqalulluta atuarfimmi qallunaatut ilinniartinneqarluta. Taakkua kulturit marluk imminnut aporaanneri imaluunniit akimmisaarfigineqarneri erinarsuummik tassaniippoq. Kisianni aamma atualeqqaarnerup inuiaqatigiinni sumiluunniit nunatsinni nuannarineqarnerujorujussuaq, ila persuarsiortarpugut assut, kaffillertoqartarpoq, unnukkullu qaaqqusisoqartarpoq, allaallu ilaatigut immaqa paggatsitsisoqartarluni. Taamaattumik ileqqoq taanna atualertitsilluni nuannaarneq, persuarsiorneq, erinarsuummik tassaniippoq, aammalu illuatungaani taakkua kulturit marluk imminnut apornerat kalaallisut qallunaatullu erinarsuummik tassani ersersinniarnikuuaat. Tassa uani aamma ilisaritsissumik oqarpugut, filmip tassa nipilersuutitaani tusaamasaq una Oscarinnikuuvoq arfineq-marloriarluni. Gravity, tassani inuttaapput George Clooney aamma Sandra Bullock. Ja. Tusaamaneqarluartut. Aamma illit tassani filmeeqqamik attuumassuteqarputit. Tassa. Immaqa naatsukullammik taanna oqaluttuarisinnaavat. Sandra Bullockillu uangalu qungujorunnikuuvugut tassa. Naa, imaappoq, assiliartaa uaniippoq. Sandra Bullock silaannaqanngitsorsuarmik tappavani silaannaaruttuulerluni attavissaarullu nunarsuarmut VHF radiokoorluni nunarsuarmut attaveqariataarpoq, taavalu kalaali piniartoq sikumi aalisartorooq, panini ilagalugu aamma takutinneqarpoq aalakuataartoq, vodkatortoq. Taanna immikkut filmiliarineqarnikuugami scene nunarsuarmi aalisartoq taanna. Ortuinniatsiusin inuttaralugu. Taava ortup panini sinnassalerpaa. Sinnassaallu atugaa tassa uanga taalliara erinniaralu sinigi meerannguaq. Taava taanna sekundit 35 missaani atorneqarmat Sandra Bullock eqqisseqqinnaarluni tappavani soorlu sorsuup iluaniilerpoq Juaaka erinarsuusiaa tusaramiuk. Tassa taanna. Taava filmi taanna arfineq-pingasunik Oscarinnarpoq. Taakkua ilagalugu nipilersuutitaasa torrallataanerat. Imaappoq nipilersuutinik katersuisoq taanna nersornaamik pivoq. Nersornaamimillu pimmat tamakku tusaamasassui pereermata uanga plakatimik nassiussarsivunga pilluaqquneqarlungalu. Taamaattumik immaqa nunatsinninngaanneersumik Oscarimik pinnattoqarsimassappat qaninnerpaangunarpunga taamatut sekund 35-annaagaluartut peqataanera. Uani taanna erinaq atorneqartoq qanga saqqummeqqaarpa? Immaqa taanna 1974-imi saqqummerpoq Sinigi meerannguaq. Immikkut ilisarnaatigamiuk taamani radio kisimi erinarsuutinik saqqummersitsisarallarmat uanga erinarsorpunga taavalu imminut tulleerlunga. Nuannarineqartorujussuugami atuagalliutini ukioq taanna oqaatigineqarpoq Årets Melodi, ukioq taanna erinarsuutit nuannarineqarnerpaartaat. Taavalu kingusinnerusukkut Danmarks Radiomi aamma monopolimi taamani kisimi Danmarks Radiomiikkallarmat aamma tassaniissutigigakku. Taamaasilluni tamanna ilisarisimaneqalerpoq. Maannakkullu SMS-iulleq naavoq. SMS 171702 aallartippoq. Yes, unnuitsimi eqquisumik makitsivugut tassaavoq Apiluuni Filemonsen inuusuttoq Attuminngaanneersoq. Isiginnaarluinnarit, aallakaatit naajartornerani 4000-innannerlutit, 6000-innannerlutit, 10.000-innannerlutilluunniit paasiumaarpat. Aamma unnutu kikkunnilluunniit SMS-erfigineqarsinnaavoq. Unnugiap oqaluttuarisaanerani pulaartuunerpaarpaaq maannamut ingerlanitsinni. Tikilluaqqussaapput. René Brandt Lystrøm, tikilluaqqigit. Qujanaq, qujaqqippunga. Tassa tamatumuuna qinaatitit unnummanna tusartussaavagut. Suu. Tamatta talliussagaangavit soorlu suna pingaartittarpigillu? Imannak soorlu misigissutsikka anninniarsarisarpakka soorunalimi. Imaattoq. Kisianni soorlu assigiinniajorput. Una erinaa attaannguaqqinnaaq tungara, 3.G-mi sanavara, 3.G-erlunga. Årets kunnginngornikuullunga, suliakkerneqarnikuugama, oqalugiaatiliussuutit. Taavalu uanga oqalugiaatiliorsinnaananga. Taava eqqarsarlunga, eqqarsarlunga. Aa, erinaateqarpunga. Atuga immaqa taanna taalleraanni. Taava, qanormi. Paitut sanaasullugu, qujassutissatut sanallugu. Taamaaliinnarnikuuara taava tulluartorujunngorluni. Oqaat erinnamut, imaluunniit oqaatsit erinnamut qanoq tulluarsarniartarpat? Immaqa inummiit inummut assigiinniajorpoq. Uanga, erinaq sanagaangakku ingerlaannaq qamani sanasarakkit. Tassami. Patittarneri tamakku. Taktik sanareertarlugit. Taava ima, taakkununnga tulluarsartarlugit. Qanoruna oqaatigilara. Tulluarsaannaavittarpakka. Juaaka arlaatigut tassunga tulluarsaanermut ilassutissaqarpit? Asuk. Tassami soorlu oqarneratut ila erinniortumik taalliortumik periutsit assigiinngitsuusarput. Aamma ilaannikkut uanga erinnammi erinnioruma taallalersorniarneranut akunnappat taava immaqa erinaq allanngortinneqalaarsinnaasarpoq. Kisianni, suleriaatsit assigiinngitsorujussuusarput. Aamma tassa anaanaasutit oqaatiginikuuarput. Piffissaq, taamatut soorlu isiginnaartitsisartuuvutit angalasorujussuullutillu. Qanoq oqartarpat? Tulluarsarniartarpiuk angalasorujussuullutillu saniatigullu perorsagaqarlutit? Qujanartorujussuarmik tapersersorteqarluarama tassa ernerma angutaa taavalu ilaqutai tapersersuisorujussuupput. Taamaallunga, taamanikkut isiginnaartitsisartunngornialerama apereqqaarnikuuvunga angalasartorujussuusussaagama ila ilinniartitsisuunerminngaanniit angerlarsimaannaavinnerminngaanniit isiginnaartitsisartutut suliniaruma nunatsinni angalasorujussuusartussaagama soorunalimi aamma allanut nunanut. Apereqqaarnikuuara taanna akuerisinnaanera taamaallungalu akuersimmat aatsaat isiginnaartitsisartutut ilinnialersinnaanngorlunga. Taava, uanga nammineerlunga aamma nuannarisorujussuugakku namminiussusera, angalasinnaanera, immaqa kiffaanngissusera, taanna nuannarisorujussuuara. Taamaallungalu tamaasa nalimmassarniartarpakka ila. Qujanartumik soorlu isiginnaagassiami peqataaguma suliaqartarpugut sapaatip akunneri arfinillit. Piareersarneq ingerlattarparput taavalu tassanngaanniit maani takutitseriarluta taava soorlu ullut 14 sapaatip akunneri pingasut angalasarpugut. Kisianni taava aamma nammineerlunga uanga isiginnaagassialianni aamma suliaqaraangama taakkua soorlu qaammatit pingasut missaanni ingerlanneqartarput. Isumassarsiaq aallartinneraninngaanniit oqaluttuaq allanneranut, suleqatissarsiorneq, aningaasassarsiorneq. Taamaammat angalasorujussuuvunga immaqa anaananut allanut naleqqiullugu kisianni aamma nukissaqarfiginerusarpara ernera angerlaraangama. Uanga nammineerlunga inuttut nuannarisara aalluttarakku. Taamaalillungalu aamma ernera naatsorsuutiginikuunngisaannaraluarakku inummut taamatut atatigilernissara. Nammineq uanga kiffaanngissusera ataqqinermik. Kisianni maqaasisarnerit, asanninneq, soorlu maqaasisimallunga asanninneq anginerusartoq angerlaraangama. Taavalu nukissaqarnerusarlunga piffissaqarnerusutut misigisarlunga. Isiginnaartitsisarnerup sammilernerani Juaaka Anigaannguaq. Tassa angallatingaatsiarparsi, angallateqqissamaarpisiuk isiginnaagassiaq taanna? Taanna qaammatit erneranni ateqaqqaarpoq. Qaammatit, ja. Taava aningaasanik qinnuteqaqqinnialeratta qulequtaa allanngortilaartariaqaratsigu qaammatit ernera aningaannguaq. Aap. Suut tassa pilersaarutigaarput aningaasat iluatsissagutsigit aasaq mannamut qaaqqusaagatta Alaskamut. ICC-qarnerani isiginnaartitsissut takutinneqassasoq. Qaaqquneqaratta allagarsigatta, taava aningaasat iluatsissinnaassagutsigu Alaskamukassaagut. Kisianni februarimi angallateqqammerparput illoqarfiit sisamat tikippagut, Aasiaat, Maniitsoq, Tasiilaq, Kulusummili unnuillutik mittarfimmi, Paamiuniillutalu, nuannersorujussuuvoq, soqutigineqarami aamma immaqa iluatsissinnaassagutsigu Canadamiut soqutiginnippalullutik tutsiunnikuupput kingusinnerusukkut aamma qaaqquserusuttut. Taavalu oqaloqatigimmisaarpagut Savalimmiormiullu Danmarkimilu takutitsisarfii Islandilu aamma eqqarsaatigalugu kisianni taakku ungasinnerup sisigalugit piviusunngortinniartussaassooq. René, kingullermik maani pulaaravit nipilersoqatigiinnik pilersitsinissaq eqqartorparput, massakkut qanoq ingerlavit? Maannakkut qanittukkunni videolioratta Kaaleerarlu, Kaaleeraq Christoffer tassa bandimi sanaqatigisartagara. Videoliornissarput tassanngaannarujussuaq aalajangeriasaarnikuugatsigu. Okay. Atagu misililaartigu. Misilipparput taava sunaaffa Kaaleeqqap boostersimagaa. Taava amerlasoorparujussuarnik siaruarsinnaanngorluni. Maannakkut immaqa 15.000, 14.000 teriaq isiginnaarneqarsimavoq. Taava qanoq neriukkumisaarnartorujussuuvoq tigulluarneqarnissarput. Taavalu saqqummersitsiniarnissamut qanillattuutaassasoq. Taava filmeeqqat taassuma suna oqariartuutigaat qanoq imaqarpa? Immitsinnut ilisaritiinnarpugut. Suut nipilersortariaatsit taava suminngaanniit inspirererneqarnerluta. Nipilersornikuuneq oqaluttuassartaarannguaq qanoq aallartinnerluta. Sumi appisimaartaleqqaarpugut. Taava qummut ingerlaarnerput arriitsuaraaqqamik. Taava tassa saaffigineqallattaarpusi? Suli naamik. Suli. Suli taanna takkutinngilaq. Qaa ukorsiaa filmeeraliornikuupput saaffigeriarlusi. Aamma makku aamma isersimaqatigut nipilersortarpassuit Juaakkamut allat. Immaqa aamma erinarsortarpoq. Erinarsortarpit? Inuit allat tusaatillugit erinarsorpallaarneq ajorpunga kisianni inngerneq nuannarisorujussuuara. Oqaruma kunngikkormiut. Taava qanoq oqassavit? Nuann. Pissanganaq. Kunngikkormiulerisorujussuuvunga. Aamma aananninngaanniit taanna aamma aallaaveqarpoq. Tassa aananninngaanniit tunngaveqarpoq. Qanoq soqutiginnitsigisarpisi kunngikkormiunut? Malinnaasarpunga, kuisittoqaraangat, naartugaangata, katittut, assigiinngitsorpassuarnik malinnaaffigisarpakka aamma tikikkaangata aamma malinnaaffigisarpakka, alakkartarpakka, takorussuttarpakka. Taavalu ilaqutariilluta una pigivarput aananninngaanniit. Aanaga piareerluni oqaluttarami, tassa uanga illuusaareerivara dronningi. Taamaammat illuusaarinerani uagut illuuraralu arlaannik oqaloqatigikkaangatta telefonikkut soorlu. Soorlu toqusoorsimagutta imaluunniit inuuissiortoqarpat. Margrethe Aasianerami pilluaqquaatit tassa massakkut qanittukkut 78-iliimmat oqaluukkattajaasi, qaaqqugaluaraminga tassa kjolissaqannginnami neriorsueriarluni kjolimi nassinniarluni tuninnginnaminnga taamaammat ornikutinngiinnarpunga. Kalaallit soormitaava taama kunngikkormiutilerisugut? Kunngikkormiuleritigisut. Sukkia. Immaqa aamma Danmarkimi ataneq arlaatigut tassuuna ersertarpoq. Uanga taanna tassanngaanneersorivara. Juaaka aamma naapinnikuugatsigit oqarputit aamma prinsinnariup igaavani ussiinikuusoq. Soormita taama kunngikkormiutigileritigisarpugut kalaallit? Nuannaartorineqarami isumaqarpunga. Aammalu qummut isigineqarluta. Taavalu isumaqarpunga aamma kalaalerpassuit misigisimasartut kiisami aajukua qallunaat nunatsinni asannittumi kiinnertartut. Inuiaqatigiinnik nuannarinnillutik asannillutillu iluunngarlutik kalaallinik nuannarisallit. Taamaattumik taanna inuit malugisarsimaguneramikku nuannaralugillu ataqqisorujussuuaat. Qallunaani allani ilaatigut ungasinnerusut misigisimasaramik ilarpassuugut. Taamaattumik tassani nassuiaataalluarsinnaavoq. Aamma inunnik saqqumilaartunik nuannaartuusaqarneq. Pavani inissisimasuni aamma taanna nassuiaataalluarsimasinnaavoq. René, arlaannilli kunngikkormiulerisarpit? Ingasanngilaq. Ingasanngilaq. Toqqaannarlunga angersinnaanngilakkit. Aap. Taava aamma tassami. Kunngikkormiunut nuannarisarpit. Kina immikkut nuannaartorineruiuk? Immikkut Dronning Margrethe immaqa nuannaartorinerpaavara. Immaqanngitsoq, Dronning Margrethe nuannaartorinerpaavara. Taakkunani pissutigalugu inuppalaassusaa. Taavalu immaqa ukua malittarisassat ilisimalluaraluarlugit oqartarmat naamik uanga inuinnaavunga allatulli. Soorlu pujortartarpoq, sumi tamaani soorlu nalunngilarput rødvinitortartoq. Taavalu nammineerluni aamma nuannarisanik aalluttaramigit soorlu sapinngisamik ukiut tamaasa palettimut atisaliortarpoq titartaasarluni. Taamatullu eqqumiitsuliornerusilarsuarmi aamma peqataasarluni. Taannartaa aamma immikkut nuannarisarpara pissutigalugu ilaatigoriarluta inuunermi immaqa karseeqqap iluani inuusarpugut. Taavalu karseeqqap iluani tassani inuusariaqartarluta. Kisianni aamma taakkua karseeqqat, taanna karseeraq qimalaarlugu qanoq inuusoqarsinnaanera takutittarmagu, taamaammat immaqa aamma nuannaartorisarpara. Nipilersornerusilarsuarmi tikeqqeriarutta Juaaka, nipilersortartorpassuit aqqusaarnikuugatit, oqaasipiluutaasinnaasutut taasaqalivippunga sillimassaasi. Motherfucker. Kikkunuku. Motherfucker. Aap. Naa, imminut ukua taama taasimammat nuannaarnaq. Tassa taakkua Ilulissarmiuupput, Rene Fleischerikkut, Lars Peterikkut allallu, Aasianni Ilulissani nipilersortartut, aamma ilaatigut Disco Bar Bluesikkunni nipilersoqataareersimasut. Taakkua nipilersortartut Ilulissaninngaanneersuunerupput. Nipilersoqatigisarpatit? Nipilersoqatigiinnikuuakka sisamariarlugit Ilulissani, Qaaqqumannga siorna aamma ukiormannaannguatsiarpoq aamma taavaniippugut. Kisianni ukiaru nipilersoqatigeqqittussaavakka, Attu nalliuttorsiulerpat Attumik nipilersoqatigiartussavakka aammalu Ilimanarluarnerup Qasigiannguanut aamma nipilersoqartortussaassasugut novembarip naalerneraniunnguatsiarpoq septembariussanngikkuni. Taava Aasiaat aamma eqqartorpugut Attumiinnitsinni immaqa Aasianni ikaarsaalaarsinnaassalluta. Taamaattumik tassa taakku nuannersorujussuugami inuit nipilersullaqqissut rutineqarluartut peqatigalugit. Aamma allarpassuarnik nipilersoqateqartarnikuugatta Nuummiullu aamma. Kujataamiullu, qanormaa Sikutiaminni aamma taasarput. Taamaattumik nuannarisarpara inuusuttunut saaffiginnikkaangama nipilersoqatigerusullugit naaggaarneq ajormata. Uani taanna tuppallernartorujussuuvoq. Taava taanna takoqqusaarutissaq Attumi qanoq allaqqassaaq Juaaka? Aamma. Naamik. Immaqa taanna ilutsinni taamaallaat atiuganerulaaruarput. Ilutsinni nipilersortartut akornanni imatut nittarsaataassaanngitsoq. Taava qanoq massakkut tusarnaartitsiartukulaatigivit sineriak aammalu maani nunallu eqqarsaatigalugit? Tassa soorlu aningaanguit angallakkatsigut februarimi. Maniitsumiikkatta ullut pingasut utoqqaat illuannullu unnukkullu tamanut ammasumik aamma immikkut uanga tusarnaartitsivunga, kissaatigimmassuk oqaluttuaatigalunga tusarnaartitseqartarneq taanna ingerlattarakku. Aamma ungasissorsuunngitsukkut Paamiuniippugut liveilu ullut marluk nipilersorluta taavalu taanna sioqqutitsiarlugu Nanortalimmilu Narsamilu aamma tusarnaartitsilluta Sikutiamikkormiut peqatigalugit. Tassa piffissaqarluarlunga angalarusuleraangama angalasarama aamma qaaqquneqartarlunga taanna nuannersorujussuuvoq tuppallernarlunilu erinarsuusiakka suli tusarusunneqartarmata sinerissami. Inuusuttullu utoqqaallu akornanni nuannaarneqarlutik. Tassa tallimanngornerit tamaasa aliikkusersuigaanni takammassuarput Piitannguaq Alaufesen peqatigisarparput, unnummanna peqatigisinnaanngilarput napparsimammat. Piitannguaq peqqissilluarina tallimanngorpat aliikkusersuinissaatit. Ane Maria, aliikkusersuissamaarputit unnummanna, immaqa naatsukullammik oqaluttualaarukku taanna aliikkusersuutissat. Una isiginnaartitsisartunngorniaratta taamanikkut aliikkusersuisartussamik illarsaarisartoq Lorneq Nalle suleqatiginikuuarput. Taanna Canadamiuuvoq, svensker. Taassuma isiginnaagassiaaqqanik suliaqartinnikuuaatigut, taava una takutitassiaarinnguaq annikitsunnguuvoq, tuluttut suliareqqaarnikuuara. Taamaammat pissangagilaarpara aatsaavissuaq kalaallisut ullumi aperitikkama imaalaarlunga ajunngilarmi, taava eqqarsaraluarama tuluttut takutinniarlugu, kisianni aamma isiginnaartut eqqarsaatigalugu taava kalaallisut misilissavara imaassinnaasoq. Pissangaliarpoq. Takanna. Uani mikrofoni. Aa, uani. Aa. Uangaamani, ja. Mikrofonimut ajorulaassanngilaq. Ajorutaannavianngilara. Okay. Haluukkut. Uanga Jennifer. Massakkut maani immikkuullarittumik piumaffigineqarnikuuvunga Greenpeaceminngaanniit Kalaallit Nunatsinni immikkoortortaqarfimmik ammaarusunnersunga. Taamaammat uanga uumasut ajortumik pineqartarnerat nuannarivallaannginnakku akuersivunga. Taamaammat Greenpeaceminngaanniit immikkut taamatut aperineqarnera nuannaarutigalugu qujamasuutigalugulu ilaasortassarsiorniarpunga, maani nunatsinni nalunngikkaluarlugu nuannarineqarpallaanngitsut uagut Greenpeacermiut. Kisianni nuannaarutigalugu oqaatigisinnaavara maani Nuummi allaffittaarnikuuvugut, tassa Kalaaliaqqatoqqap akianiippoq allaffipput. Taamaalillutalu piniartut aalisartullu tuniniaasartut ullut tamaasa ilassilaartarpakka neriuutigalugulu eqqarsartarnerat aamma allanngortilaarsinnaallugu taamaalillunga. Suli tikilluaqquneqarpianngilanga, immaqa arnaagama inussiarnisaalaartarput kisianni Kaali qujanaq ullaat tamaasa ilassisaramma. Aamma oqaatigisinnaavara Kaalip ullaaq suleqatiserigaminga, tassa imaappoq Kaalip, Kaali umiatsiaqarami. Taava nammineerooq angallanniarpaanga, aperinikuuakku una Kaalip Kaali puisinniaqatigisinnaanerlugu. Tassa imaappoq puisinniarnanga kisianni nunatsinni massakkut puisimik uumasuuteqarsinnaaneq. Tassa soorlu qimmiuteqartarpugut, puulukiuteqartarput, Danmarkimi aamma nersussuaateqartarput. Nunatsinni tulluarsarniarlugu taamaammat eqqarsaatiginikuuara nunatsinni qanoq puisit, arferit taamatut annassinnaavagut. Tassa suliassatullu siullertut aalajangiunnikuuara immaqa puisiuteqartalerutta puisit erligineqarnerulissapput piniagaanerallu taamaalilluni annikinnerulissaaq. Taamaalilluni Kaali suleqatiserigakku akuersigami ullaaq apilaaraluartoq, qannilaaraluartoq Nuup eqqaani puisinnialermat ilaaffigivara. Umiatsiamullu ikigama tassa oqorsaatiga takusinnaavarsi puisip amianik sanaajunngitsoq kisianni qasertuuvoq. Taanna Kaali tassa aallaqatigivara tammissalaarpugut, annannialaarpunga sivisuumik umiatsiarneqannginnama kisianni Kaali qujanaq. Taamaalluni tassa isiginnaarlunga, isiginnaarlunga, puisi takugakku. Kaali unitsippara, Kaali tassa pikkorittunnguulluni unippasuarpara, aajuna puisi, aajuna puisi. Kaali pileriarpara, Kaali uummaa pileriarpara. Taava aallaasini tigugaa. Naa, ernumaammernermi Kaali tassa saavanut periarlunga aallaasiat arsaarakku immamut igikkakku oqarfigivara: Naa, inga qanilliuk, inga qanilliuk, puisi qanillimmagu tassa. Ima pillunga, pillunga, tassa, pillunga, pillunga. Puisinnguaq una. Qaqippara. Puisinnguaq una tassa atserpara angerla. Una puisi angerlartuutiginiarlugu tassa aalajangiukkakku massakkullu inuttassarsiuttariaqarpara. Aap, tassa imi iluaniittussaavoq, imi iluaniippallu tassa illinnguaq tassa. Hansikku! Hansikku! Annalaaroq! Tigujoq! Paarijoq! ateqarpunga, misigisaqarsinnaanngivillunga. Angerlarsimaffeqarpunga, sumiiffeqanngivillunga. Yeah. Inuunerami taamatut ingerlavoq. Tusaasinnaavinga naammagittaalliortunga. Yeah. Inuunimmi ilua eqqumiitsoq. Isumaqarpasinnani. Illimmi suliassara inuuneri. Isumaqartilerlugu. Pigisanik ulikkaarpunga, suuteqanngivillunga. Nunarsuarmioqataavunga, ilassaqanngivillunga. Yeah. Inuunerami taamatut ingerlavoq. Tusaasinnaavinga naammagittaalliortunga. Inuunimmi ilua eqqumiitsoq. Isumaqarpasinnani. Illimmi suliassara inuuneri. Isumaqartilerlugu. Inuunimmi ilua eqqumiitsoq. Isumaqarpasinnani. Illimmi suliassara inuuneri. Isumaqartilerlugu. Karsi Bingo. Yes. Karsi Bingoratta, makitsivugut Maniitsumut siullermik, aap, torrak, Maniitsumut nunaqarfiilu. Tassa najugallit adressillu massakkut Karsi Bingoqatigissavagut, kingullermik malinnaasimagussi eqqorneqangajaavikkaluartoq. Aali uninnartoq. Tikkuaama suna ajorpa. Massakkummi sumut attaveqarpugut? Hallo? Hallo? Kina oqaluuppara? Karen Simonsen. Karen Simonsen. Suminngaanneerpit? Atammik. Atammik. Atammiut sortaaniipput taava? Atammik. Aa, tassami nunaqarfiup sortaani? Atammittaani. Aap. Aap. Isiginnaartagarput ilaa qanoq susoqartarnersoq Karsi Bingomi? Aap. Aap. Taava. Siullermik etsi to-luunniit. Et. Etsi. 250 kroner. Tassa susaarnaveeqqutissaa una. Qanormaatit puigorparaliaasiit? Karen. Karen. Ulluinnarni sulerisuuit? Sulisarpunga. Aa, tassami sumi sulisarpit? Pilersuisumi. Pilersuisumi. Pisiniartitserusaartarputit taava aat. Aap. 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 Taava kisitsillaqqittorujussuussagavit, uani tungujortuni ilaa, 1000 kronerarpoq. Aap. Taava 1250 kroner uteqalissaatit eqquiguit, ilaa? Aap. Yes. Taava tungujortuni etsi to-luunniit. Etsi. Etsi. 1000 kroner. Karenni, aajuku ooriutitit 1250 kronit. Paarisakka. Aap. Kikkut isiginnaaqatigivigit unnuk manna? Kammak. Kammatit. Aap. Taava immaqa kammappiarmi aamma ikiorsinnaavaatsit uani ingerlaqqikkuit, ingerlaqqissaguillu. Kammatit nipikingaarami nipaarsaartunukua? Naa. Atamimiu nipaarunnasi? Naa. Taava toqqorsunni ingerlaqqikkusuppit? 1500 kronerarput uani. Massakkut 1250 kroner aningaasaatit. Karanni? Aap. Aap, torrak. Taava, qorsunni, en, to, tre, sorleq. Tre. Tre. Imaqarpoq. 1500 kroner. Taava Karanni ikiulaannga qassit kroniuteqalerpit, 1000, 1500, 1700, 2750 kroniuteqalerputit. Dejligt. Nå, kammatit nuannaataqqulaarniakkit. Karanni takuuk, unnuiaq februarimila aallartipparput. Suli karsi bingomi eqquisoqarnikuunngilaq. Uani 2750 kroniutitit ingerlaqqikkuit kanunga aappaluttunut 2000 kronimik ilassavatit, tassa imaappoq. Ilasinnaavatit. Taava katillugit qassiuteqalissava? 4750-iuteqalissagaluarputit. Siullerpaarpaatsillu unnuiai oqaluttuarisaanerani eqquillutit. Kingullermi ila isiginnaarpit tallimanngormat kingullermik? Aap. Eqquigaluartoq takuiuk? Aap. Kisianni unissinnaavutit. Kisianni aningaasaatitit ilaqqeriarsinnaavatit. Uniinnarpunga. Uniinnarpit? Aap. 2000-titsiarsuit oqaluttuarisaaniliorsinnaagaluarlutit kisianni uagut ajunngilaq eqqorsinnaanngorpai. Kisianni ajunngilluinnarpoq Karanni. Pilluarit. Aap. Aajuku. Taava kisianni tassa eqquiniaanerit unippoq. Ilaa. Aap. Taava. Aappaluttunik eqqoriaassagaluaruit. Kingullermittut soorlu taamaaliortunga. Aperivara soorlu toqqassagaluarneraa. Aappaluttunik soorlu toqqassagaluarpiuk? En, to, tre, arlaat. Tuujussagaluarpoq. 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 2000 kronimik imaqaraluarpoq. Nå, Karanni. Atamamioqatillu sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk, ukua sapaatip akunnera tulliani tutsiuffigineqarumaarputit. Unnussiorluarisilu. Qujanaq. Yes, taava ukua tassa aningaasat tallimanngorpat tullianut ingerlateqqippagut aasiit, uatsilaaq naaliivikkut taakkua eqqaaqqikkumaarpagut. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Yes, unnuk 2-mi makitsivugut, makitaavoq Laurits Jokumsen Sisimiuninngaanneersoq. Isiginnaarluaannarit, imaassinnaavoq unnuup ingerlanerani naaliivippoq 4000, 6000, 10.000 arlaat eqqoritit. Malinnaalluaannassaatit. Taava unnuk 3 massakkut aallartippoq, kikkulluunniit unnuk 3-mut SMS-ersinnaapput 1717, taava unnuk 3 malillugu. Sapaatip akunnera tulliani marlunngorpat nunatsinni Inatsisartunut 18-ileereersimasut qinersiussaavugut. Taava aamu Facebookimi statusiliorpugut oqallitsitsilaartillu qinersisinnaaneq pisinnaatitaaffigineripput imaluunniit pisussaatitaaffigineripput. Aap. Tassa 18-iliigamali, suli 18-iliineqarnangali tassa uanga nammineq oqarfigitittarpunga. Qinersisinnaanngulerputit, 18-iliigamik pilluaqqutippunga qinersisinnaanngorlunga. Taava assut eqqarsaatigisarakku massakkut qineqqusaarnerit qassissaaq malinnaaffigilerpara. Taavalu qinersiuaannarpunga, taasiuaannarpunga, uanga nammineerlunga taanna perorsaagaanninni aallaaveqarpoq. Kisianni eqqarsaatigisalerakku oqartoqartartoq qinersisinnaanngorputit. Ila. Kisiannilu oqartoqarneq ajorluni qinersisussaatitaanngorputit. Ila. Qanoq. Taamaammat pisussaaffiunersoq, imaluunniit pisinnaaffiunersoq eqqarsaatigilerlugu Facebookimi aperivunga. Qinersisarneq pisinnaatitaaffiunersoq, imaluunniit pisussaatitaaffiunersoq. Ila. Oqaluttuarisaaneq isigissagaanni soorlu diktatoreqartarpoq, demokratiimik uagut maani nunatsinni ingerlavugut, taamaammat taasisarpugut kikkut nunatsinni aqutsisuussanersut politikkikkut, taamaalilluta uagut aamma oqartussaaqataasarpugut nunarput qanoq ingerlassanersoq. Taamaammat eqqarsaatigilerlugu, soorlu qinersisoqaraangat unnukkut malinnaagaanni inuit ima procentit amerlatigisut qinersiartunngillat. Ila ima amerlatigisut qinersisinnaasut qinersiartorput, ima amerlatigisut qinersiartunngillat. Taava arlaatigut eqqarsartarama, ajuusaarnartarami aamma qinersisinnaagaluit qinersiartunngitsut. Kisianni aamma aalajangerpaat qinersiniarnatik. Taava una aamma eqqarsaatigilerlugu soormi taava qinersiartunngitsut. Ja. Ila. Juaaka, pisinnaatitaaffigaarput, pisussaatitaaffigaarpulluunniit. Ila tassami soorlu uanga 18-iliigama nuannersorujussuuvoq qinerseqqaalerama pilluaqquneqarama allaanngilaq inersimasunngorluni imaluunniit arlaannik akisussaaqataasunngorluni. Pisinnaatitaaffiuvoq. Ima paasillugu inuiaqatigiinni aaqqissuussaanitsinni aqunneqarnerput innuttaasut oqartussaaqataaffigivaat innuttaasullu qinikkatik, qinigaannik aqutsineq ingerlanneqartarpoq inatsisiliornikkut taava naalakkersuisoqarnikkut. Taamaattumik taanna qinersisinnaaneq pisinnaatitaaffiuvoq inunnut nunatsinni najugaqartunut 18-ilereersimasunut pisussaatitaaffiunani. Pisussaatitaaffiugaluarpat pinngitsoornani inuit tamarmik qinersinnaasut qinersiartussagaluarmata. Assersuutigisinnaavarput skattimut pinngitsoornata nalunaaruteqartussaavugut. Ja. Tassani skattimut nalunaarnissaq pisussaatitaaffiuvoq. Ja. Kisianni qinersineq pisinnaatitaaffiuvoq. Ja. Taakku assigiinngissutaat marluk. Ja. Inuit, ima naatsukullammik una tigusinnaavarput, inuit oqartussaaqataanerat, kikkut tamarmik oqartussaaqataanerat qanoq paasisarpisiuk? Juaaka. Tassami ila inuiaqatigiinni aaqqissuussaaneranni naalakkersuinikkut pissutsit tassani pineqarput ileqqut inuiaqatigiit aalajangersimasaat uagut aqutseriaaserput imaassaaq. Nunat ilaat inatsisartoqapajaaraluarluni qinigaanngitsunik inatsisartoqarsinnaasarput aamma naalakkersuisui kisermaassisutut taaneqartarput inunnik qinerneqanngikkaluarlutik, naalakkersuisuusut. Kisianni uagut nunani avannarlerni aaqqissuussaanerit assipajaavini Europamilu EU-kkunni USA-kkunni periutsit taanna demokratiimik taaneqartoq, grækeritoqqat qanga atorsimasaat tassa imaappoq, inuit qinersinermikkut toqqaanermikkut siuttussaminnik toqqaasarnerat taanna atorparput. Siornatigut imaattoqarnikuugaluarpoq kunngi inunngoruni tassa nuna naalagassaa. Kunngi inunngoruni pinngitsoornani kunngiussaaq qanorluunniit inuit naammagittaalliugaluarpata Quickimik taava Iikmiakormi ila soorlu naalagarsuanngortarlutik kisianni innuttaasut oqartussaaqataanerata eqqukkiartornerani soorlu Danmarkimi kunngi oqartussaajunnaarsitaanikuuvoq. Kisianni tappikaniippoq, naalagaaffimmut katersuuffittut inissisimalluni. Kisianni oqartussaanngilaq naak inatsisinik atsiuisaraluarluni. Taamaattumik uagut aqutseriaaserput tassa demokrati, repræsentativt demokrati, tassa qinikkagut aqqutigalugit oqartussaanerput uagut taakkununnga tunniupparput inatsisilioqqullugit, inatsisillu atorneqartinnerat naalakkersuisunut piviusunngortinneqaqqullugit. Anne Maria? Aap. Oqaruna naatsukullammik angiinnarpunga. Ja. Naa. Kisianni tassa, aap, misigisimaqarpunga uanga aamma nunatsinni akisussaaqataallunga ila taasisarama. Kisianni aamma massakkut aseqqarsaatigaara tarrarsorfik ila uanga nammineq tatigisara taanna toqqarnerusuttarpara soorunalimi. Ila taannartaa pissanganalaarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Ikiormanna. Tassa una eqqaamaneqassaaq innuttaasut namminneerlutik aalajangertarput ukiut sisamakkaarlugit. Aalajangertarpaat nunatta ineriartornermini aqqutaa suna siunnerfigissaneraa. Qinersisarpugut taava isumaqatigiit toqqartarpagut. Taavalu aamma qinersiartunngitsoorsinnaavugut ila, immaqa isumaqataanngikkunik imaluunniit piffissarinngikkuni imaluunniit arlaannik akerliullutik nipangersimaannarlutik. Kisianni soorunami inuiaqatigiit ineriartornerannut sunneeqataarusukkaanni taava qinersiartortoqartariaqarpoq kommuninuuppat nunaqarfinnut siunnersortaappat imaluunniit Inatsisartunut qinersinerit tamakkua uagut pisinnaatitaaffigut oqartussaaqataaffigut atorluarutsigit aamma nunatta ineriartornerani sunneeqataassagatta. Kisianni aamma oqaatigerusuppara politikkikkuinnaq taanna ingerlanneqartariaqanngimmat suliffitsinni kulturikkut assigiinngitsutigullu taanna nunatsinni akisussaaqataaneq ineriartortitseqataanerlu ingerlanneqartussaavoq aamma. Takuuk, maanngaanniit kajumissaarusuppugut. Kingullermik Inatsisartunut qinersisoqarmat qinersisinnaasut nunatsinnut 40.424-upput. Qinersiartortulli 29.489-iinnaapput. Taakku immaqa sapaatip akunnera tulliani, aqaguungajaavippunga. Sapaatip akunnera tulliani amerlanerusinnaapput. Soorlu Juaakap Ane Mariallu oqaatigisaat. Qanorluunniit isumaqaraluaruit, isumaqatitit qinersinnaavatit. Kanngunanngilaq qanorluunniit isumaqarsinnaatitaavutit. Taamaammat pisinnaatitaaffeqaruit qinersisinnaallutit taanna atorluarnissaa maanngaanniit kajumissaarutiginnassavarput. Kaali Juaat Ane Marialu assileqatigivakka, aallartigaliivikkatta. Taava assitsinnut aperisorpassuupput, 82-inik allattoqarsimavoq. Qassit? Taava Ante Berthelsen. Ja, Ante Berthelsen Juaakamut aperivoq. Juaaka, saqqummersitseqqissavit nuannertarnermut taallaatitit? Massakkut atuakkami saqqummersitsinissara inaarsarpara meeqqanut annernut inersimasunullu juullerpaluttumik oqaluttuaq. Uummannami pisimasoq, kisianni nissiaqqallu torulliillu akersuunnerat nukappiaqqap juuluaqqap peqatigalugu Uummannami orpissaarukkaluarneq annaanniarlugu. Taamani umiarsuakkut tikittarallarmata orpissat ukiukkullu novembarimi umiarsuakkut kingulleq tikippat, umiarsuarnik tikittoqartaaqqinnaani taava orpissaarunnerat qanoq iliorlugu aaqqinniarsarineraat nissiaqqallu torulliillu akersuullutik, taanna oqaluttuannguaq saqqummertussaavoq ukioq manna neriuppunga iluatsissallutigu kalaallisut qallunaatullu taava massakkut Maja Lisa Kielitsip assitassaa suliaralugu aallartippaat. Uuma Ante apeqqutaanik, erinnanimmi taallaatitit pimmagit, arlaatigut saqqummersitseqqissamaarpit? Tassa eqqarsaatigisaraluarpara alloriaqqilaassallunga ukua rytmisk musikkiinnaanngitsumik kisianni immaqa erinarsugassiamik annertunerulaartumik, erinarsoqatigiissuit nipilersortullu annerusut ila oqqaneruliinnaanngitsumik, arlaannik sanassallunga piffissaqaleruma. Kaaverusaarpoq kisianni naluara iluatsissinnaassanerlugu. Nuunu Simonsen Ane Mariamut aperivoq. Siunissami isiginnaartitsineq aallutiinnassaviuk? Naamik. Aap. Suu, tassa pilersaarutaavoq pisinnaatillunga isiginnaartitsisarnerup silarsuaani tassa ingerlarujussuullugu. Juaaka naatsukullami immaqa akisassat, Miki Erik Brandt aperivoq. Juaaka, Lismari kinaava? Lismari tassa Lisakkut Marialu. Aap. Taava Jasmine Karsteri tamassi aperivaasi. Eqqumiitsuliortutut suliassani suna nuannarinerpaavisiuk? Siullermik Ane Maria. Isiginnaartitsisartuugama soorunami isiginnaartitsineq, scenemiinneq nuannarisorujussuuara. Kisianni aamma oqaluttualiorneq, isiginnaagassialiornerlu aamma nuannarisorujussuullugit. Juaaka. Suliap naammassilluni avammut saqqummiunnera. Uanga taanna nuannarisorujussuuara. Erinniaappat nipilersortut peqatigalugit tusarliullugu imaluunniit isiginnaagassiaappat isiginnaartitsisut peqatigalugit inernera saqqummernera taavalu atuakkiaappat aamma atuagaq saqqummerlugu. Taamaattumik nuannersorpassuaqarpoq tamakkua suliat naammassippata. Kisianni aamma uummateqarfiginerpaagunarakku nipilersorneq. Tassa taanna nuannernerpaanik misiginartarpoq, nuannersorsuarmik nipilersorluni inuit nuannaartillugit. Aamma tamassinnut apeqqut, Nina Hansenip apeqqutigisaa. Suna mamaaginerpaavisiuk? Juaaka. Uanga tama grøntsagit sapinngajappakka. Grøntsagit uusut naamerluinnaq meeraallungali, ukiakkut savat hvidkålit gulerøddillu Uummannamut tikiunneqaraangata hvidkålillu gulerøddillu uanitsullu naamerluinnaqqeqqissaaq uanga massakkulluunniit nerisinnaannginnakka. Ane Maria illumi. Pupiit nannuneqaalu. Pupiit nannuneqaalu. Taava Ane Mariamut apeqqut Nikolaj Kasolle Grimmip aperivaatit. Suli Metallicakkut nuannareqaagit peqaannguisornerumik. Ilaana. Ilaanarujussuaq. Tassa pilersaarutigaara tapersersussuarsinga. Pilersaarutigaara Metallicaqqaarniarlunga nunatsinni. Aappaagu. Pissanganaq. Juaaka arlaqarami uani taamatut aperisut uani Gertrud Geislerip apeqqutaa atuassavara. Qaqugu Nanortalimmut appikkiaqqissavit? Asuki. Naluara. Upernaariartornerani massakkut allanneq suli samminerugakku taava ukiariartulerpat nipilersoriaqattaarnissarput Diskobugtimi avannaanut ingerlannerusussaassagatsigu taavalu aasaanerani Alaskamut taamaattumik. Imaassinnaavara arlaannik takkuteriasaartugut Nanortalimmi. Nuannertaqigama aamma taqqavaniillu. Ilinniakkallaalaassaagut. Taava Makkak Løvstrøm aperivoq. Uummannamunnga utoqqaliartussavit? Ilimaginngilara. Uummannaq uummateqarfigisorujussuuara soorunami. Aamma Uummannamiittarninni kingullerni, soorlu siorna aggustimiunnguatsiarpoq Uummannamiikkama Røde Kors suleqatigiartorlugu. Illunngisartagara, illunngua uani tukkiunneqartartoq tassaagami meeraalluta uagut illutta inaa. Isikkivia tamaat. Taamaattumik nuannarisorujussuuara Uummannamiinneq. Kisianni Nuummiuuvunga aamma Nuuk nuannarisorujussuuara qangarsuarlu Nuummiunngorama maanilu nuliara borgmesteriulluni Kommuneqarfik Sermersuumi, taamaattumik aamma Nuummiinneq nuannarisorujussuuara aamma pinngortitarsuaq alianaatsorsuugami Nuummi. Taamaattumik takorloorpara Nuummi utoqqalissalluta nuliaralu. Peqqissukassaagutta. Aappi. Piita Kunnak, haluu Ane Maria, qaqugu Ittoqqortoormiuni isiginnaartitsiartussavit? Tassa taanna nalunartua. Periarfissaq apeqqutaasorujussuupput. Kisianni aamma tikikkumaarpara. Pilersaarutikka malillugit nunaqarfiit illoqarfiillu tamaasa sapinngisamik tikikkusuppakka. Taava Charlotte Olsen Joakimut aperivoq. Taallianni suna ilinni pingaaruteqarnerpaava? Inuusuttuuninni aallartippunga meeqqanut erinarsuusiortarlunga. Aamma taakkua uani pingaaruteqarput. Taava politikkimut tunngasunik taalliorneq erinniornerlu ingerlappara annertungaatsiartorujussuarmik. Taava aamma asanninnilersaarut soorlu Lismari 1975 nersisaavoq utoqqasaannguanngornikuuvoq aamma. Aap. Qeersaalerluni massakkut. Inersimasunngoriartorninni, utoqqaliartorninni, inuunerup isumaa asanninnerup qanoq nassuiarneqarsinnaanera taallianni naasumik pajumiippoq. Utoqqaleqatigiinnissaq aappaaqatigiinnermi asanninneq imatut inngikkaluarluni unnuit tamaasa tiinganeq kisiannili tapersersoqatigiinneq soorlu tasiorumaarpinga nangiartaleruma ilaa qungujulaarumaarpinga oqarneq sapileruma soorlu tamakkuninnga oqaasertalerlugu aappariinnerup isumarput taakkua taanna taallaq uani pingaaruteqartorujussuusoq utoqqalininni aamma maluginiartarpara utoqqarpassuit nuannaralugu taanna uani saaffiginnittartut. Allaat Uummannamiikkama saqqarmiorsualerneqarnissara siunnersuutigineqaraluarpoq taalla taanna nuannarigaaramikku. Taamaattumik aamma isumaqarpunga utoqqarnut tulluartunik taalliortarnissaq pingaaruteqartuusoq utoqqaliartortut utoqqalisut amerlammata. Aap. Ane Mariamut aperisoqarpoq Makkak Løvstrøm. Ataasinngornikkut ileqqoqarpit sumiluunniit Sumilluunniit. Ataasinngornikkut. Ja. Maanna aalliupeqarneq ullaakkut. Kisianni nutaaq ileqqoq tassa ernera atualertussaagami. Ja. Taava ullaakkut arfineq-pingasunoortalertussaagami ataasinngornikkut. Aap. Tassa ileqqoq nutaaq ullaakkut makiarneq arfineq-pingasunngortinnagulu ornittagaanni apuutereernissaa. Facebookeqarassi, ukua akiortorsinnaavasi 82-erpassuupput, nuannertorujussuussaaq aamma akitilluni. Taava unnummanna pulaartorput, nipilersortugut Uwe Mørch, Glenn Møller, Malik Andersen, Hans Hugo Noasen, peqatigivaat René Brandt Lyvstrøm. Naapinneri eqqaamaqaara. Pilluaammersittarmanga nuannersumik kiinnerneri. Puigorsinnanngivippara. Puigorsinnanngivippara. Inuuninnilersimaneri. Qujassutissaqarfigivara. Ikinngutaajuarsimaneri. Pilluaatigiuarpara. Takoqqaarneri nuannareqaara. Qungujuallatsittuarmanga nuannersumik kiinnerneri. Puigorsinnanngivippara. Puigorsinnanngivippara. Inuuninnilersimaneri. Qujassutissaqarfigivara. Ikinngutaajuarsimaneri. Pilluaatigiuarpara. Inuuninnilersimaneri. Qujassutissaqarfigivara. Ikinngutaajuarsimaneri. Pilluaatigiuarpara. Pilluaatigiuarpara. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes. Taava unimmat unnuk tre-mi makitsivugut, Angutitsiamik ateqarpoq, makitarput Mathiassen Tasiusaminngaanneersoq, Angutitsia Mathiassen Tasiusaminngaanneersoq. Isiginnaarlaaginnarama maanngaamilaarlunga imaattut, aningaasanik qassinnannersusi maani paasinialerparput. Unnuitsimmi makitarput puigortoorpara. Apiluuni Filemonsen inuusuttoq Attuminngaanneersoq paasinialerparput. Qanoq aningaasanik pissarsinersoq. 10.000 kroner. Pilluarit, taava maanna unnuk to-mi makitarput, qanormaanna. Laurits Jokumsen Sisimiuninngaanneersoq, 4.000-iinnassanersoq, 6.000-iinnassanersorluunniit maani paasinialerparput. 6.000 kroner. Taava unnuk tremi. Makitarput angutitsiaq. 4.000-innappoq. Yes, tamassi pilluaritsi. Taava maanna naggassiartuaalerpugut. Tassa siullermik Juaaka sianerfigisaqalaarnikuuvugut. Nå. Maanngaanniit nuliat asii. Okay. Oqalupparput. Allaqatigigatsigu, allaqatigisimavarput. Taava Juaaka iggarissuuvoq. Nerinissanilu qilanaarisarpaa. Oqaatsinik atuillaqqissuuvoq. Taamaammallu taalliai assut tusarnersunik imaqartarput. Inuiaqatigiit ingerlanerat aqunneqarnerat ineriartornerallu soqutigeqigamiuk qanimut malinnaaffigai. Inuk asannittuuvoq. Meeqqat pineqartillugit Juaakap uummataanut aqqut naatsoraarsuuvoq. Una kingulleq nassuialaaruk. Qitornaqarpugut marluk. Tamarmik Koreami inunngornikuupput, kisianni suli meeraarannguusut pivagut. Taakkua erneqaraluarnikuuvugut kisianni meeraarannguulluni toqummat taava aalajangerpugut qitornartaaqqinniarnata kisianni nammineq kisianni meeraavissiartaarniarluta. Taakkua soorunami angajoqqaatulli allatulli uannut asanartorujussuupput aamma pilluarnermik annertuumik tunioraasarmata alliartornerat peqatigineri ilagalugu aamma ilaqutariiussutsimut annertuumik sunniuteqarmata. Taamaattumik immaqa maani immaqa uannut pingaarnerpaajupput, pingaarnerpaatut inissisimapput nuliaralu taakkua qitornaq. Taava, Ane Maria. Kammalaatit Arnarulunnguami atilik attaviginikuuarput. Imatullu oqarpoq: Ane Mariap suna tamaat eqqarsaatigeqqissaartarpaa ilaanni taamaattuunini puullaaqissutigileraangakku oqarfigisarpara. Atami eqqarsaatigivallaarnagu. Namminerli atorfissaqartitsillunga saaffigigaangakku torrattorujussuarmik siunnersuisarpoq nammineq eqqarsaatiginngisaminik. Tamannalu nuannertarpoq. Tassa eqqarsaateqarpallaalaartarsimavutit. Suu, tissigilaarpara kisianni tassami. Suna tamaat eqqarsaatigeqqissaartuaannarpara. Immaqa aamma imerajuttoqarfimmi peroriartorninninngaanniit taanna aallaaveqarsinnaavoq pissutigalugu arlaatigut alloriassagaangama suna tamaat eqqarsaatigeqqissaartariaqarnikuugakku qanoq kinguneqarsinnaanersoq. Taava massakkut suli inersimasutut inuuninni aamma taanna ingerlattoortarpara, ilaatigooriarlunga aporfinngortissinnaasarpara, ilaatigooriarlunga iluaqutigerujussuarlugu. Naggataata tungaatigut isiginnaartut oqariartorfigisinnaavusi sumilluunniit immaqa kisianni soorlu inspirationimik taallugu ila arlaatigut isumassarsissutigisinnaasaannik Juaakap. Isiginnaartut qanoq oqariartorfigerusussinnaassavigit? Eqqumiitsuliornermi kulturimillu ingerlatserusuttunut oqaatigiinnassavara isumassarsigunik taassuma isumassarsiamik piviusunngortinniarnissaat tamaviaarutigalugu naammassinissaata tungaanut sulissutigisassagaat aporfissarpassuaqaraluarpat tamakkua qaangerneqarsinnaammata. Kisianni aamma suleqateqarluni, suleqatissarsiorsinnaaneq pingaartorujussuuvoq. Aamma? Uanga tusarnaarsinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq taavalu nutaamik paasisaqaruit isummat allanngortissinnaatitaavat. Aarit. Tassa taamaalilluta unnuk manna unnugiaq nalinginnaasuminngaanniit kigutinnerusumik aallakaatitarput naammassinialerparput. Kajumissaaruterput maanngaanniit ingerlateqqissavarput marlunngorpat Inatsisartuni qinersisoqalerpat nunatsinni qinersisinnaatitaaffiit atorluarlugu krydsiliiartorsinnaavutit. Kingullermik 2014-imi 40.400 sinnilaarlugit qinersisinnaasut 29.000 sinnilaarlugit qinersiartorsimapput. Neriuppunga marlunngorpat 29.000-ininngaanniit amerlanerusut nunatsinni taasiartorumaartut qanorluunniit nunatsinni isumaqarsinnaatitaavutit. Taava. Qanorluunniit isumaqarsinnaatitaariarluta aningaasat ukua 2.000 kroner. Tallimanngorpat aallakaatitsilerutta tassa tussiarfissuaasussaavugut kisianni unnugiaq aallakaatinneqassaaq. Ukua aningaasat eqqorneqartariaqarmata 1717-imut SMS-ersinnaavutit unnuk bingo allallugu. Sapaatip akunnera naallugu ulluunnuarlu SMS-ersinnaavutit periarfissaqarnerussaatit ukua aningaasat eqqussallugit. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk mianersorlusi. Qujanaq. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.